Bubagra tini bini bwkhani kok kaisa saka tweet khlaiwi. Bo saka a jagao, "Ang ani borok tai ani dophani bagwi samung tango. Khoroksa khoroknwi borok, borok boni party ni bagwi samung khlaio. Nini dopha kwthang tongkhai se nwng nini party khlai mano. Dopha piring poroi wngwi thangkhe nini party bo nono nangjak glak. O kokno muitu narwkdi." Mane bubagra o jagao sana naima khai dophano important ridi, party no important ta ridi hinwi sama se. Tamoni hinble chwng party ni bagwi kwbangma jagao no nugwi tongo, Tiprasa bai Tiprasa kwthai malaiya, naising malaiya wnglai tonglaimani. Sana thangkha khe amo chini society tei chini dophao belai khe hamya bimar hinwi hinmano. Chini Tiprasa rok kwrwi wng tongmani reason bo amono kisa yak tongo hinwi mano. Amono baksa buksu chajakya phano wngwi mano o video no. Hai phano kok kaisa muitu narwkdi, party se chaya wngwi mano, dopha chaya wngya, bubagra chaya wngya. Norok uansugwi nailai kisa, bubagra ni amswk rang kwbangma. Bo khe tei bwswk nang hwno, bini bwsa bwtwi bo kwrwi. Bo ki norokno phalwi chanai? Do omo gosiwa ang o kamini kisa misa leader tongnai rok borok masa musu chaya wngwi mano. Amo sana thangkha kunu kaisa party ni leader rok amo masa musu chaya wngya. Joto party ni no amo masa musu amo atwi no hamya tongo. Amono tini ni video amswkno ani amtwi to sanani kok odhikar kwrwi, hai phano rang bai ta paijak di. Sak sak borok wngdi, nwng borok no manwi ta swlam di. Wngkha tini ni video amswkno, norok chajak tongkha khe like khlai di tei comment khlai sadi norok ni bwkhani kok bahai. Amswkno hambai.